batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol bála asó buli yóre. Yián tukkán Borma zubanor leká loiyóre ekkán hóbor, hóbor yián de asé hás gorí Arakanor no. Arakanor no óileyo Mog bagir mutallek, Mog bagiye hondilla gorí zulum gorédde Címpiyanor maze, yiánor mutallek koumi hoódde, e koum híbaye baárottu táiyore, Malaysia wagaira táiyore yián leikké de. Hotá buijjó né? Tóile yián añí baiththá gorí onoráre buzái di. Zará Mog bagire support gorór, Mog bagiye de asé Arakanor zobinottú Rohingyare zulum gorédde, genocide gorédde, híinore de asé onoráttu de asé luwai rakíyore, Moge zulum no gorér, Mog bagiye zulum no gorér, en hoiyóre duniyar moddé hoór. Ar zulum goillé yó hodin nizor koumor tonzimor uore óiyan óiyan elzam ókkol tuli dódde báiya, hein? Hé, onorá iín gom gorí hóbor fúnoya. Eçé baár mulukot Malaysia wagaira giyói de koumi hoódde Címpiyanor de asé Cíng ókkol. E Cíng ókkole Mog bagiye Címpiyanor maze zulum gorédde híinor mutallek eçé leikké de. Eçé lekédde, Mog bagi e party hoódde híbaye de asé insaniyotor hélaf zulum goijjé de yíanoré fisóttu luwai rakíyore de asé Paluwa cóoror maze cánti óiye, Paluwa de asé ebbe aram ói giyói, cánti ói giyói, en hoiyóre de asé tuáñra de asé hodin banawati media diyóre ziín hoó faiyó, hotá híinoré de asé abbar fisóttu luwai rakíyore de asé, aiforé luwai rakí, Mog bagi zulum gorédde yíanoré luwai rakí, Paluwar maze cóoror maze cánti óiye en hoiyóre ziín tuáñra media wagaira di hoó faiyó. Hotá híinoré de asé abbar Paluwar maze Mog bagiye banaiyé de kaunsi, PC hoódde íbar ukattá, ó Miyuthek hoódde íbaye ziín hoiyé, híinoré añára keénkuwa gorí, híinoré añára eteraz gorí. En hoiyóre baár mulukor maze giyói de Cíng ókkol, koumi ókkol ítara hoódde. Buijjó né? Ere nisóttu leikké de February 1 tarík 2025. Nisóttu leikké de Címpiyanor Paluwa hoódde, Címpiyanor Paluwa elakar maze Mog bagi e party hoódde híbaye de asé, lukuñi hoódde insaniyotor hélaf zulum goijjé de yíanoré de asé bekkúnoré fisóttu luwai rakíyore Paluwa cóororé cánti óiye buli hoiyóre de asé endilla yomsong gorí media ókkole ziín hotá ókkol hoiyé. Buijjó né? Híinoré fisóttu de asé luwai rakíyore Paluwar kaunsir ukattá, PCr de asé ukattá, ó Miyuthek hoódde íbaye ziín hotá ókkol hoiyé. PC Paluwar kaunsir ukattá hoódde íba Mog bagiye banaiyé de ukattá óibo tokriban. Íbaye ó Mog bagir aiforé subaiyóre de asé tuáñra ziín Paluwar maze cánti óiye, en hoiyóre ziín hotá hoór, e hotá híinor mutallek hoódde. Híinoré añára keénkuwa gorí, en hoiyóre Malaysiar maze foóñiccé ói de Kumi Lumiu. Kumi hoódde koum híine, giyói de January híbar 31 taríkor din, goto hailla ari aijja de February 1 tarík. Ítara yíanoré hoiyé en hoódde. Añára hotá híinoré keénkuwa gorí, híinoré eteraz gorí, tuáñra Mog bagir aiforé subai rakíyore Paluwar maze cánti óiye fán fán gorí tuáñra yomsong goríyore ziín media wagaira di hoó faiyó. Híin aifor gín subai rakí, tuáñra cánti óiye buli hoi ziín hotá ókkol eçé hoór. Híinoré añára bilkúl keénkuwa gorí. En hoiyóre, e Kumi hoódde ziín Malaysiar maze foóñiccé goi, hítara yíanoré eteraz goijjé de. Aró nisóttu hoódde hondilla goto giyói de January 31 taríkor din. Uggwá tonzim zibáye de asé online or maze aiyóre thiañ foicá tulé de bóle, er nam tam lekí añí dulamba no zaim. Thiañ foicá tulé de mani Mog bagi ókkolor iya, Paluwar zibá e kaunsi ukattá asé. Ei zonno Mog bagir torfóttu ítara thiañ foicá tulé de, zibá Paluwar kaunsi ukattá, ó Miyuthek hoódde íbaye de asé, Paluwa cóoror maze de asé, Mog bagi e party ye hoóde iskul ókkol kúli diyé, hé, saiyé ya. Iskulor maze hoóde Mogor de asé zatiyo gana wagaira gar, héçe de asé fonná ókkol forar. En hoiyóre ziín hoiyé, iín ar cánti óiye hoiyóre hoiyé, iín bekkún misá hotá. Iín bekkún misá hotá. Iín tará goi yomsong gorédde. Iínoré hoóde añára Malaysiar maze aiccí de, Kumi Miyun nu ókkole añára yíanoré keénkuwa gorí. Kumi hoóde zat, híbaye añára iínoré keénkuwa gorí en hoódde. Hotá buzó né, añára iínoré eteraz gorí, iín biccác no zai. Iín bekkún misá hotá. Tuáñra aiforé subai rakíyore, Añára iskul kúli diyí, ére de asé, fonná forair, iín tin wagaira ziín hoór cánti óiye, Folomor maze iín beggún misá hotá. Toi Malaysiar maze foóñiccé de Kumi Miyun hoódde, Kumir zate zat ítara hoódde aró hondilla hoilé, Mog bagir de asé, Mog bagiye Folowar de asé, mani ze tarikor lóti kobza goijjé, buijjó né, e tarikor lóti, decóitta manúic bóle, Kumi ókkol eriya, Kumi ókkol Címfiyenottú, mani 20,000 foijjonto nassó kiyó, 20,000 ttún aró beci bóle, Mijjurin hoódde Indiyar uwa, Mijjurin héçe dai ói, Haka hoódde héçe dai goi, ar Rengun foijjonto dai goi, ar wagaira wagaira zagar maze asé, Cíng ókkol hoódde dai goi, ze tarikor lóti Mog bagiye Címfiyene kobza goijjé. Hotá buzzón niya? Ehón Folowar maze Cíng hoódde e koum hín be nai fán. E nai de híndilla ói giyé goi. Engori hoór uwa. Ar buijjó né, Januarir, giyé de Januarir, 2 hafta ager hotá eriya. Mijjurimor maze bóle, aró 100 foijjonto e Címfiyenottú manúic ókkol dai ére giyé goi. E Mog bagi zulum ókkol sói no fari, buijjó né? Te iín de asé zibá uggwá hotá hoiya, mani, ei Mog bagi banaiya kounsir uggwá zibár nam U Myo Thaik hoódde beci hotá hoiye. Iín de asé bekkún misá hotá, iínor de asé añára yíanoré keénkuwa gorí, en hoiyóre, eçé likké de buijjó né mor báiyain. Eçé aró beci lamba gorí likké, añí dui lamba no zair. E hotá uán hoibálla saiyum hámaká, zará Mog bagiré support gorór mor báiyain, buzón né? Hotá yían eçé ki ki likké, iínoré gom gorí onorá fúniyóre, buzíyóre, foriyóre, buzíyóre, eçé aró hokkán farar namó diyó. Buijjó né? Lele, iín farar nam di diya. Ítara lagatar zulum gorédde Mog bagi ókkole. Hoódde Lele hoódde ekkán, zagar nam yían. Singseng hoódde ekkán zaga. Cile hoódde ekkán, Cile Kowe. Ducong Wa. Settegung. Tiking Wa. Iín bekkún fara nam. E fara híinor maze de asé Mog bagi ókkole tuáñra Moga fonná forai fella, Borma fonná forai fella, endilla de asé mitin ókkol goijjé hoódde, decóitta ókkol, iya, iskuliya fuain ókkol, siyam ókkolore eçe forai fella buli tuáñra zin hoiyó, ítara iye de asé dore no forar eçe. Tuáñra zin forar, ítara fonná forar eçe hoiyó, iín de asé, bekkún misá hotá, iín de asé, eçe siyam ókkole de asé, iskuliya fuain no za eçe, ar maiya fuain ókkol siyam ókkolore de asé, no za kiyólla ítara dora. Héçe Mog bagi ókkolore, ar to, military hókumot zaiyóre, mani, bumbari goríbo, héçe ore ítara de asé, héçe iskulor maze fonná no fora. Lekin tuáñra ki hoiyó? Añára héçe iskulor maze fonná forai, siyam ókkole fonná fora hoiyó, iín bekkún misá hotá. Yar baade, héçe bóle ekkán ham goré, honó fonná fora de kiccú no. Mog bagi ókkole e iskul híinor maze de asé, tarar Mogor de asé, zatiyo torana wagaira ókkol de asé, iín forar de duwa. Hotá buijjó né? Te iín de asé, eçé duniyaire elan goré de, añára eçé fonná forar, eçé cánti ói giyé, wagaira, hoódde bekkún misá hotá. Toi eçé Címfiyonor maze Cíng Lumiyo hoódde iín ebbe nai fán ói giyé hoódde. Buijjó né? Mijjuring óite, Rengun óite, oçé oçé zin aró nam dóijje. Eçé eçé dai goi. Ebbe din hoódde 100 foijjonto, Címfiyonottú manúic ókkol bóle, dai giyé goi de asé. Buijjó né? Toi iín hotá hoitám saidde bazi ókkol. Mog bagi ókkole, Címfiyonor maze ziín asóli nosóli koum ókkol accíl, Cíng ókkol accíl. Ítara zaga zomin ókkol hári loiyóre, baáttu Mog ókkol aníyore, family family tarár zaga zomin ókkol buwái diyé de híinor mutallek Cíng ókkole yar age abas tullíl. Aró hoóilde hondilla, tuáñra Mog bagi ókkol, eçé tuáñrar zaga no yían, tuáñrar hók no, tuáñra añára Címfiyonottú neeli zogói. Añára tuáñrare maribár age mojburan tuáñra zodi eçé goddarai goródde óile, añárattú tuáñrar uore hát tula foribó. Hátiyar dóra foribó, tuáñrare mukabela gora foribó. Yar agottí tuáñrar zaga, tuáñrar eçé yekka bene hor eçé zogói. En hoiyóre tará abas tullíl, bedin no udaiya. Dehón na aijja foijjonto. Buijjó né, Cíng ókkole tú dár goi Mog bagi zalani. Buijjó né, ottacari sói no fari. Buijjó né, endilla gorí zulum gorer eçé din duniyai no deké. Hotá buijjó né, hendilla, odo de, nafs endilla. Arkanor maze yó Rohingya ókkolore héen gorí zulum gorer de. Aijja foijjonto iín beci zulum gorer Arkanor zominor maze. Zodi hókor zoman no táito, ó Rohingya ókkol, hóbor sára Rohingya asé de mari felaito, iín hondilla zalem ókkol. Military ki zalem? Military ttu dobol zalem. Ei baror Mog goillé de Mog bagi hoódde, e party hoódde. Hotá buijjó? Añárar amir sábe hoói diyé de na, añára asóli Mog din, añárar moti beci deri óite accíl, añára ítarar kessú no goijjóm, ítara añárar ducmon no. Ítara añárar ducmon, añára ítarar ducmon no. Ítarar moti añára milito óiya. Baáttu Mog bagir nam diyóre din de asé, e party nam diyóre goilló. Tuáñrare añára Arkanor zominor moti aito no diyum. Hotá iín no fúno niki? Añára Mog unor duñraidde no. Mog iín loi añára naras no. Beijing ókkolor zomanat beci lamba thaim óito de asé, agor zomanar lóti añárar loi Rohingya loi mili zuli aiccé. Mok ín loi añára óde óde añára taaluk rakkíyum. Ín óde óde Arkanot zobinot táibo. Añára ítarare duñraidde no. Añára ítarar loi milito óiya. Mok bagi e party zin baáttu góliyóre Arkan maze fosad gorér, Rohingyare zulum gorér, oinno koumore zulum gorér. Fúnor añára oinno koum udda, Sangma koum udda. Ehón ARSA-re support gorédde. Tuáñra fúinno hoói no fari hóbor maze fúnor dóibo. Oinno koum udda ARSA-re support gorédde. Ehón hál sógoi. Kiyólla Mok bagi ókkole héndilla zulum gorédde ere. Zin duniyai hoói no fare, bazi ókkole internet na, telifon gola no fare. Buijjó né? Tóile mor báiyain, Mok báiye mon mani zulum gorí ere baár kule ítara yom som gorér. Rohingyar fuain kulot loi dahár. Ítarare modot goré de ín dahár. Inti dahár, onti de ere háli loi félai de tara no tule. Hotá buijjó né? Rohingya ki hoór? Ó, hotá añárar Mok bagi beci sáhaijjo modot gorér. Beci aram gorí gúmzai fari. Ehón Mongdor maze hotá aró wafes golai di cóoror bútore. Iyattún aró moza ar ki. Buijjó né? Azadi fai giyé Rohingya ókkole. Ó Rohingya ókkol, bekuf no táikko. Mok bagi hoódde baáttu goli zine zulum goré, e party, me party hoódde, iín óiye de bana sirif Rohingyar ducmon no, oinno oinno koumor ducmon iín, Bormar ducmon iín, Bormaye age tháar no fade, ehón tháar faiye, hotá buijjó né? Borma hono hókumot, militari hókumot añára gom hoóidde no. Dec yían ódde hókumot Bormar átot táibo de. Añára zendilla yar age accílam, Bormar maze uggwá Rohingya tháin dá lumi hoiyóre, añárattú yían laf de. Añára Arkanore alok goittó saidde no. E Rohingyar bútore Arkanore alok gorí salai farde beçain, hé beçain nai yó. Buijjó né, iín hoilé no óibo. Hé Rohingyar dec gorí salaibo de endilla beçain, Allah, añára Rohingyar bútore no de, añára nosib hóraf, hotá buijjó né? Hé, añí kiyá no zar, iín lamba kahani. Uán hámaká hoiyum. Añára Mok uún loiyóre mili táibolla hoóidde zin añára loi beci sodi yó deri óite añára loi mili zuli accíl. Buijjó né? Iín añárar ducmon no, añára tarár ducmon no. Ítarar loi añára milito óiya hoóidde. Mok uúnore añára Arkan zominor maze táito no dim, ítarar añára no mililum. Honnúa? Mogor party, e party, me party hoódde zin baáttu goli ere asé, Arkanor maze fosad gorér. Mogor dec banati sar. Ítarare añára honodinó zaga no dim. Arkanor zominor maze ekzon Rohingya baki táile uddúa Mok iínore añára ere thoito no dim, incállah, biiznillah. Allar modot loi hoóidde, ó Rohingya kiyá raikkó? Hókkor uore aiyó, hókkor uore aiyó bazi ókkol. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.